Zoo zoo kom txaus hlub, phem phem kom txaus ntxub, zoo zoo kom txaus hawm, phem phem kom txaus ntsawm, khwv khwv kom txaus so, mob mob kom txaus kho, ruam ruam kom txaus qhia, ntse ntse kom txaus ntsia, txawj txawj kom txaus siv, paub paub kom txaus piv, muaj muaj kom txaus faib, muab muab kom txaus saib, txhob muab me me xwb siv tsis tau. Kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no yuav tham rau peb hais tias peb txawj npaum li cas, peb paub npaum li cas. Niaj hnub no tos li kwv tij neej tsa luag tsis siv yus, yuav paub tias li cas, vim tias yus paub paub tsis tshab, paub paub tsis txog, paub paub tsis dav. Kwv tij neej tsa sawv daws, tos li peb niaj hnub no peb ua ib rooj tshoob, ib lub ntees, es peb muaj ib ob tug coj los siv xwb, yog vim li cas? Vim yog tias cov uas peb muaj coob coob ntawd peb paub tsis tshab, paub tsis thoob, paub tsis dav txaus uas coj los siv tau. Mas kwv tij neej tsa sawv daws, txij hnub no mus tod lub ntuj pauv lawm, thaum ub peb paub ib ob yam, paub ntau ntau yam ces zoo, tiam sis niaj hnub no lub ntuj nws pauv lawm na. Yog yam twg koj paub tsis tshab, paub tsis dav, paub tsis txaus, luag yuav tsis siv yus. Ua li ntawd kwv tij neej tsa sawv daws, kom peb coj mus xav, koj paub dab tsi paub kom tshab, paub kom dav, paub kom txaus, paub kom kawg. Yog thaum koj paub kawg lawm ces kwv tij neej tsa yuav siv koj, luag tej yuav siv koj, thaum ntawd ces luag mam li muab nqi dag nqi zog tuaj rau koj. Hnub no tod, lub ntuj no yuav siv tus uas paub tshaj plaws ib yam, paub ib yam paub kawg nkaus na kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no peb paub npaum li cas? Peb paub puas txog, paub puas dav, paub puas tob, paub puas tshab? Kwv tij neej tsa, peb yuav tsum ua yog tus paub tshab mas luag thiaj siv peb, peb thiaj muaj nyiaj muaj txiaj, luag thiaj muab rau peb, yog tias peb paub kawg nkaus peb lub dag lub zog, peb lub tswv yim. Kom peb coj mus xav. Kuv Thawj Tuam xeem Lis, sawv daws nyob zoo.